Shvngbe kaq svng pà mvrá deni tá lúnshìlv́m Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 6 tut 35 ciq kèní 40 ciq høq tashìlv́m wàí. Wekvt Yesuí angmaq svng, ngà nø gø̀nshaq zidòng lòng ǿngàe, ngà kaq dì rá vsvng wegǿ nø kadvgvp gø svrí mvshì long, ngà svng kv́m gǿ ang gø dvciqciq màbá long. Iwe ngàí vlvpshà dø namaqí ngà svng èyv̀ngshà nìgø mèkv́mshà. Vpèí ngà svng èzǿngā dv́ngte nø ngà yv́ng svng dì rae. Ngà svng dì ra dv́ngte svng nø kadø ínìgø ngàí mvgv̄lò. Kadø íe wani muqlàng kèní ngà lv́ngshø̀ng dakngà lòng nø ngà nøt cv̄nshìlv́m dvpvt mø̀í. Ngà svng dvzv́r dakngà pè ang nøt cv̀nlv́m dvpvt íe. Ngà svng dvzv́r dakngà pè ang nøt nø angí ngà svng vzíshaq dv́ngte shvngbe tiq gǿ gø màshvmá ngò dø lv̀ngdø̀m angni taq angmaq svng ngàí dvzunlv́m yalòng íe. Kadø íe wani angcè pè svng yv̀ngò nø kv́m vsvng gǿ vrv̀m nø dvcì lvpat gø̀nshaq lúnlv́m yalòng mv̀ng ngà vpè ang nøt íe. Vrá tìcì lv̀ngdø̀m ni weni taq ngàí ni wegǿ svng dvzunlv́m íe a lòe. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà.